Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi yie bieqc daaih doqc deix naaiv mangc ziangh hoc mangc hnoi-nyieqc longx nyei sou an jienv naaiv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih yiem go fatv lomh nzoih duqv muangx oc. Mv buonv sou naaiv se maaih dauh muoc yiem wuov jiex Sapa wuov, ninh zinh ndaangc wuov ninh haiz ninh muoz-doic haiz ninh nyei domh mienh ong-gux gorngv daaih, ninh yaac zuotc duqv an jienv ninh nyei hnyouv, zuotc ninh nyei hnyouv mingh. Ih zanc naaiv ninh maaih ziangh hoc ninh ciou cuotv daaih naaiv, maaih yietc buonv sou hoc, maaih ziex nyungc nyei hnoi-nyieqc mangc ziex nyungc nyei jauv. Ih hnoi naaiv yie zorqv daaih yie doqc deix bun mbuo muoz-doic mbuo lomh nzoih yiem go fatv mbuo muangx oc. Haaix norm dorngx wuov mbuo muangx haiz longc duqv zuqc, qiemx duqv zuqc nor wuov, mbuo yaac longc. Haaix norm dorngx mbuo muangx gaax doix nyei, mbuo nyei dorngx nyei se mv doix mbuo yaac aengx mborqv nzaangc an jienv ga'ndiev wuov gorngv mbuox deix yie mbuo hiuv duqv oc. Naaiv yie gorngv deix ndau wuov nyei, la'buo baav lienh maaih taux 25 ginc nyei jauv-louc yiem naaiv. Mbuo muoz-doic muangx ndau wuov haaix ginc mbuo longc duqv zuqc, yaac mbuo longc. Ih zanc naaiv yie gorngv deix ninh mbuo nyei yietc ginc yietc ginc nyei wuov mingh ndaangc liuz, yie cingx daaih gorngv jienv muonc nyei mingh. Naaiv yie gorngv deix ndau wuov nyei gorn wuov hnangv. Da'yietv naaic la'buo mangc ziqc zuoqv aengv. Da'nyeic naaiv la'buo mangc tin nqaeqv deic nqaeqv nyei hnoi. Da'faam naaic mangc deic jaax naaic mbuo gorngv mv cuotv mingh haaix ndau wuov. Da'feix naaic mangc aengv hnoi. Da'hmz naaic mangc ciepv lingh nyei hnoi. Da'luoqc naaic mangc gaeng-zuangx hnoi. Da'cietv naaic mangc zouv siang-diuv hnoi. Da'betv naaic mangc yunh fungx hnoi. Da'juov naaic se mangc teix gu'nguaaz nqorngv nyei hnoi. Hnangv mbuo duqv gu'nguaaz fu'jueiv daaih wuov mbuo teix dauh siangx wuov. Da'ziepc ginc naaiv mangc taux giqc deng hnoi, huov hnoi. Naaic se mbuo gorngv zungv giqc mv mingh haaix ndau. 11 naaic se mangc zoux jai-zeix hnoi. 12 mangc zoux dungz zoh hnoi. 13 naaic mangc taux biangh gitv hnoi. 14 naaic mangc taux wuonh gitv hnoi. 15 naaic mangc taux jouh gitv hnoi. 16 naaic mangc taux ndongh forng gaa. 17 mangc taux faam-forng gaa. 18 naaic mangc taux nqaeqv hnoi. 19 naaic yaac aengx mangc taux nduoh ndongh hnoi. 20 mangc taux dungz jutc hnoi. 21 mangc taux fuqv-saeng hnoi. 22 naaic mangc taux ziepc feiv hnoi. 23 naaic mangc taux ka'morngh hnoi. 24 naaic gorngv taux nyutc ginx gaa. 25 naaic yaac gorngv taux japv zaangh neix. Ih hitv naaiv mbuo muoz-doic mbuo maaih maanc muangx zuqc ginc zuqc ginc nyei mingh oc. Ndaangc naaiv gorngv deix ndau wuov japv zaangv hnoi, gaeng japv hnoi oc. Gaeng japv hnoi naaiv ninh maaih japv, yietv, bengh, deng, muh, gix, gaengh, sien, nyiemh, gueix. Hnoi-nyieqc ninh maaih zeiv, cauv, yienh, mauz, zaanh, zeix, hmz, meic, sien, youz, futv, hoix. Gorngv taux naaiv hnoi naaiv ninh maaih japv zaangv, yietc cauv, bengh yienh, dengh mauz, muh zaanh, gih zeix, gaengh hmz, sien meic, nyiemh sien, gueix youz, japv futv, yietc hoix, bengh zeiv, dengh cauv, muh yienh, gih mauz, gaengh zaanh, sien zeix, nyiemh hmz, gueix meic, japv sien, yietc youz, bengh futv, dengh hoix, muh zeiv, gih cauv, gaengh yienh, sien mauz, nyiemh zaanh, gueix zeix, japv hmz, yietc meic, bengh sien, dengh youz, muh futv, gih hoix, gaengh zaangv, sien cauv, nyiemh yienh, gueix mauz, japv zaanh, yietc zeix, bengh hmz, dengh meic, muh sien, gih youz, gaengh futv, sien hoix, nyiemh zeiv, gueix cauv, japv yienh, yietc mauz, bengh zaanh, dengh zeix, muh hmz, gih meic, gaengh sien, sien youz, nyiemh futv, gueix hoix. Gorngv ndau wuov nyei hnoi-nyieqc naaic, Mbuo naaic, naaiv hitv naaiv gorngv taux ndau wuov mangc ziqc zuoqv aengv nyei hnoi. Japc zaangv hnoi naaic ninh yiem yienh zaanx, yietc cauv hnoi yiem gemh, bengh yienh hnoi naaic yiem lungh, dengh maux naaic yiem coux, muz zaanh yiem zingv, gih zeix yiem ting, gaengh hmz yiem gaengh, sienh meic yiem ziqc zuonx, nyiemc sien yiem gen, gueix youz naaic yiem yienh zaanx, japc futv yiem gemh, yietc hoix yiem lungh, bengh zeiv yiem coux, dengh cauv yiem zingv, muz yienh yiem ting, gih maux naaic yiem gaengh, gaengh zaanh se yiem ziqc zuonx, sienh zeix yiem gen, nyiemc hmz yiem yienh zaanx, gueix meic yiem gemh, japc sien yiem lungh, yietc youz yiem coux, bengh futv yiem zingv, dengh hoix naaic yiem ting, muz zeiv yiem gaengh, gih cauv yiem ziqc zuonx, gaengh yienh yiem gen, sienh maux yiem nzox, nyiemc zaanh yiem gemh, gueix zeix yiem lungh, japc hmz yiem coux, yietc meic yiem zingv, bengh sien yiem ting, dengh youz yiem gaengh, muz futv yiem ziqc zuonx, gih hoix yiem gen, gaengh zaangv yiem yienh zaanx, sienh cauv yiem gemh, nyiemc yienh yiem lungh, gueix maux yiem coux, japc zaanh yiem zingv, yietc zeix yiem ting, bengh hmz yiem gaengh, dengh meic yiem ziqc zuonx, muz sien yiem gen, gih youz yiem nzox, gaengh futv yiem gemh, sienh hoix yiem lungh, nyiemc zeiv yiem gen, gueix cauv naaic yiem zingv, japc yienh yiem ting, yietc maux yiem gaengh, bengh zaanh yiem ziqc zuonx, dengh zeix yiem gen, muz hmz yiem yienh zaanx, gih meic yiem gemh, gaengh sien yaac yiem lungh, sienh youz yiem coux, nyiemc futv yiem zingv, gueix hoix naaic yiem ting. Da'nyeic wuov ginc yaac aengx gorngv taux naaiv tin nqaeqv deic nqaeqv naaiv, tin jaax deic jaax, fiu hauc douh hauc, naaic mv zuangx maeqc, mv ciepv lingh nor. Zih hlaax naaic meic sien hnoi, nyic hlaax sien youz hnoi, faah hlaax youz futv hnoi, feix hlaax futv hoix hnoi, hmz hlaax hoix zeiv hnoi, wuov lueic hlaax zeiv cauv hnoi, cietv hlaax cauv yienh hnoi, betv hlaax yaac aengx zuqc cauv yienh hnoi, juov hlaax maux zaanh hnoi naaic, 10 hlaax zaanh zeix hnoi, 11 hlaax zeix hmz hnoi, 12 hlaax hmz meic hnoi. Taux naaiv da'faam ginc naaiv gorngv taux deic jaax naaic se mv cuotv mingh haaix ndau. Zih hlaax naaic zaanh zeix hnoi, nyic hlaax naaic youz zeiv hnoi, faah hlaax naaic yienh hoix hnoi, hmz hlaax naaic meic hmz hnoi, feix hlaax naaic meic hmz hnoi, hmz hlaax naaic zeix youz hnoi, hmz hlaax naaic zeiv youz hnoi, luoqc hlaax naaic zeix hnoi, cietv hlaax naaic futv hmz hnoi, betv hlaax naaic maux hmz hnoi, juov hlaax naaic sien zeix hnoi, 10 hlaax naaic cauv yienh hnoi, 11 hlaax naaic hmz yienh hnoi, 12 hlaax naaic hoix hnoi. Taux naaiv da'feix ginc naaiv gorngv taux mangc wuov nyei aengv hnoi. Zih hlaax zeix hnoi, nyic hlaax maux hnoi, faah hlaax cauv hnoi, feix hlaax yienh hnoi, hmz hlaax zeiv hnoi, luoqc hlaax futv hnoi, cietv hlaax sien hnoi, betv hlaax youz hnoi, juov hlaax zaanh hnoi, 10 hlaax yienh hnoi, 11 hlaax sien hnoi, 12 hlaax naaic zaanh hnoi. Taux naaiv da'hmz ginc naaiv yaac mangc taux ciepv lingh nyei hnoi. Gaengh hmz sien meic, gueix youz bengh futv gih cauv nyiemc hmz gueix meic, japc sien yietc youz gih hoix gaengh zaangv, gueix maux japc zaanh bengh hmz muz sien, gih youz gih meic sien youz nyei hnoi. Taux naaiv daaih luoqc mv ginc naaiv mangc taux gaeng-zuangx hnoi naaic se mbuo zuangx gaeng-zuangx nyungc horngh yietc duqv nyei. Yietc cauv gih zeix gaengh hmz sienh meic guei youz yietc hoix dengh cauv muh yienh sienh zeix nyiemc hmz bengh futv japc sien gih cauv gih hoix sienh cauv japc yienh sienh youz hnoi. Mbuo naaic taux naaiv daaih cietv mv ginc naaiv yaac mangc taux zouv siang-diuv nyei hnoi. Zeih hnoi naaic zouv siang-diuv se butv baengc. Cauv hnoi maaih fuqv-luqc, yienh hnoi naaic zuqc sipv mienh, maux hnoi naaic buangh hiuang sic, zaanh hnoi naaic se mienh mborqv ding lorz nyanc, zeix hnoi naaic yaac gorn lorqc sic, youz hnoi naaic maaih zoux mv maaih siou, hmz hnoi naaic maaih ziu kaeqv, meic hnoi naaic maaih butv baengc, sien hnoi naaic maaih dorngc sic, futv hnoi naaic se maaih ziu zoih, hoix hnoi naaic maaih fuqv-luqc. Taux naaiv da'betv mv ginc naaiv yaac mangc taux yunh fungx hnoi. Saeng-yietv japc zaangv yietc cauv fungx duqv mingh. Saeng-nyeic muh zaanh gih zeix aeqv, zoux tong. Saeng-faam yietc hoix bengh zeiv mingh dong bung. Saeng-feix dengh cauv muh yienh gitv hnoi. Saeng-hmz naaic fungx mingh mv daaih. Saeng-luoqc naaic wuov jauv nyiemc hmz. Saeng-luoqc naaic nyiemc hmz guei meic fungx mingh fai bung. Saeng-cietv naaic muh zeiv gih cauv mingh fai bung. Saeng-betv naaic gaeng zaangv sienh cauv guei maux gitv. Saeng-juov naaic bengh hmz dengh meic gih youz gaeng futv naaic yaac aengx gitv. Taux naaiv daaih juov mv ginc wuov yaac mangc taux teix gu'nguaaz m'nqorngv. Mbuo gan gu'nguaaz fu'jueiv wuov, la'buo cuotv seix daaih wuov, mbuo buangv haaix mbuo teix dauh siangx m'nqorngv wuov mangc hnoi hnangv nor. Saeng-yietv jauv saeng-feix naaic teix maaih fuqv-gueix. Saeng-cietv jauv saeng-betv naaic nyanc duqv ndaauv. Saeng-juov naaic se gitv. Saeng-ziepc naaic yaac duqv zoih luqc. 11 yaac cong-mengh aeqv, 13 naaic yaac gitv. 14 aeqv duqv zoih, 15 zuov aengx gitv. 19, 20 naaic yaac gitv. 23 gitv. 25 aeqv duqv zoih fuqv. 29 naaic se domh gitv. Taux naaiv daaih 10 mv ginc naaiv yaac gorngv taux giqc deng hnoi huov hnoi naaic mbuo giqc mv mingh haaix ndau. Zih hlaax futv hnoi, nyic hlaax yienh hnoi, faah hlaax maux hnoi, feix hlaax meic hnoi, hmz hlaax sien hnoi, luoqc hlaax maux hnoi, cietv hlaax maux hnoi, betv hlaax sien hnoi, juov hlaax zeiv hnoi, 10 hlaax futv hnoi, 11, 12 hlaax meic hnoi, 12 hlaax zeix hnoi. Taux aeqv, 11 mv ginc naaiv gorngv taux zoux jai-zeix nyei hnoi. Zih hlaax longc meic sien fai Zih hlaax meic sien fai bung, nyic hlaax sien hmz dong bung, faah hlaax zaanh fai bung, feix hlaax meic fai bung, hmz hlaax maux youz fai bung, luoqc hlaax sien dong bung, cietv hlaax sien fai bung, betv hlaax sien dong bung, juov hlaax sien fai bung, 10 hlaax meic fai bung, 11 hlaax meic fai bung, 11 hlaax meic dong bung, 12 hlaax sien fai bung. Taux naaiv 11 mv ginc naaiv gorngv taux zoux dungz-zoh nyei hnoi. Saeng-yietv zoux dungz zoh maaih buo dauh dungz, saeng-nyic buo dauh, saeng-luoqc yietc dauh, saeng-juov i dauh, 14 biei dauh, 17 yietc dauh, 18 buo dauh, 20 biei dauh, 22 biei dauh, 24 aeqv, buo dauh, 25 buo dauh, 26 biei dauh, 28 buo dauh, 29 yaac biaa dauh aeqv, 30 se buo dauh. Taux naaiv 13 mv ginc naaiv gorngv taux biangh gitv hnoi, japc zaangv yietc cauv, bengh yienh dengh maux, mui yienh gih maux, gaeng zaanh sienh zeix, nyiemc hmz guei meic, japc sien yienc youz, gaeng yienh sienh maux, nyiemc zaanh guei zeix, gaeng zaangv sienh cauv, nyiemc yienh guei maux, bengh hmz dengh meic, mui sien gih youz, nyiemc zeiv guei cauv, bengh zaanh dengh zeix, mui hmz gih meic, gaeng sien sienh youz. Taux naaiv 14 mv ginc naaiv gorngv taux wuonh gitv hnoi, saeng-nyic, saeng-faam, saeng-luoqc, saeng-juov, saeng-ziepc, 11, 13, 16, 17, 18, 19, yiem naaiv 20 faaux mingh nor se haaix hnoi zungv longx nyei nor. Taux naaiv 15 mv ginc naaiv gorngv taux jouh gitv hnoi, zih hlaax, cietv hlaax, yienh zeix, meic sien, yienh hoix hnoi. Taux naaiv 16 mv ginc naaiv yaac gorngv taux ndongh forng gaa. Zih hlaax cietv hlaax ninh gaeng japv, feix hlaax 10 hlaax nyiemc gueix bung, nyic hlaax betv hlaax aeqv, yietv sien dorng, hmz hlaax 11 hlaax bengh deng gueix, faah hlaax juov hlaax gih maux meic, luoqc hlaax 12 hlaax mui yienh, mui gix, gic ndongh forng. Taux naaiv 17 mv ginc naaiv gorngv taux faam-forng gaa. Cun longc niaux niaux, hiaaz yangh feih, ciou cuonv dong niouh, kiv bux guei, kiv wuc fanx taa, borqc sinx, jaiv yinh sux san, yinh gorqc ix dueix. Taux naaiv 18 mv ginc naaiv mangc taux mangc nqaeqv hnoi naaic. Hnangv mbuo zoux haaix nyungc nor mbuo yaac ndau wuov buangh zuqc nor mbuo zuqv gic jienv nor mv deix hnoi-nyieqc naaiv. Zih hlaax taux, zih hlaax jauv cietv hlaax naaiv, tin nqaeqv yienh, liemh nqaeqv maux, deic nqaeqv zaanh, zienh nqaeqv zeix, huov nqaeqv hmz, sien nqaeqv meic, gueiv nqaeqv sien, mienh nqaeqv youz, suiv nqaeqv futv, ziou nqaeqv hoix. Faah hlaax juov hlaax naaiv tin nqaeqv futv, liemh nqaeqv hoix, deic nqaeqv zeiv, zienh nqaeqv cauv, huov nqaeqv yienh, sien nqaeqv maux, gueiv nqaeqv zaanh, mienh nqaeqv zeix, suiv nqaeqv hmz, ziou nqaeqv meic. Feix hlaax 10 hlaax naaiv tin nqaeqv sien, liemh nqaeqv youz, deic nqaeqv futv, zienh nqaeqv hoix, huov nqaeqv zeiv, sien nqaeqv cauv, gueiv nqaeqv yienh, mienh nqaeqv maux, suiv nqaeqv zaanh, ziou nqaeqv zeix. Hmz hlaax 11 nqa'haav, tin nqaeqv hmz, liemh nqaeqv meic, deic nqaeqv sien, zienh nqaeqv youz, huov nqaeqv futv, sien nqaeqv hoix, gueiv nqaeqv zeiv, mienh nqaeqv cauv, suiv nqaeqv yienh, ziou nqaeqv maux. Luoqc hlaax 12 hlaax naaiv tin nqaeqv zaanh, liemh nqaeqv zeix, deic nqaeqv hmz, zienh nqaeqv meic, huov nqaeqv sien, sien nqaeqv youz, gueiv nqaeqv futv, mienh nqaeqv hoix, suiv nqaeqv zeiv, ziou nqaeqv cauv. Taux naaiv 19 mv ginc naaiv mangc taux nduoh ndongh hnoi. Cun gueix japc yietv bengh deng zaanx, muh gix nyiemc gueix guaav gaengh sien kungx. Haac gueix naaic bengh deng muh gix zaanx, gaengh sien jomc kungx, nyiemc sien jomc japc yietv guaav. Ciou gueix muh gix gaengh sien zaanx, bengh deng nyiemc gueix jomc japc yietv guaav. Dong gueix nyiemc gueix japc yietv zaanx, bengh deng muh gix jomc kungx, gaengh sien guaav. Taux naaiv 20 mv ginc naaiv gorngv taux dungz jutc hnoi. Naaic mbuo zorqv dungz buonv fai se youc zoux dungz njoh mbuo longc nor, cun gueix sien zeiv zaanh, haac gueix hoix maux meic, ciou gueix naaic yienh hmz futv, dong gueix naaic zeix youz cauv. Taux naaiv 21 mv ginc naaiv fu-saeng wuonh gitv, zih hlaax youz, nyic hlaax maux, faah hlaax futv, feix hlaax zaanh, hmz hlaax hoix, luoqc hlaax zeix, cietv hlaax zeiv, betv hlaax hmz, juov hlaax cauv, 10 hlaax meic, 11 hlaax yienh, 12 hlaax sien. Taux naaiv 22 mv ginc naaiv 14 hnoi, zih hlaax futv, nyic hlaax zaanh, faah hlaax hoix, feix hlaax zeix, hmz hlaax zeiv, luoqc hlaax hmz, cietv hlaax cauv, betv hlaax meic, juov hlaax yienh, 10 hlaax sien, 11 hlaax maux, 12 hlaax youz. Taux naaiv 23 mv ginc naaiv mangc taux ka'morngh hnoi, zih hlaax hoix, nyic hlaax meic, faah hlaax zeiv, feix hlaax hmz, hmz hlaax cauv, luoqc hlaax meic, cietv hlaax yienh, betv hlaax sien, juov hlaax maux, 10 hlaax youz, 11 hlaax zaanh, 12 hlaax futv. Mangc taux naaiv koi nyei hnoi, zih hlaax zeiv, nyic hlaax cauv, faah hlaax yienh, feix hlaax maux, hmz hlaax zaanh, luoqc hlaax zeix, cietv hlaax hmz, betv hlaax meic, juov hlaax sien, 10 hlaax youz, 11 hlaax futv, 12 hlaax hoix. Baaic hnoi naaiv youc zih hlaax cauv, nyic hlaax yienh, faah hlaax maux, feix hlaax zaanh, hmz hlaax zeix, luoqc hlaax hmz, cietv hlaax meic, betv hlaax sien, juov hlaax youz, 10 hlaax futv, 11 hlaax hoix, 12 hlaax zeiv. Taux naaiv nyutc ginx hnoi, zih hlaax yienh, nyic hlaax maux, faah hlaax zaanh, feix hlaax zeix, hmz hlaax hmz, luoqc hlaax meic, cietv hlaax sien, betv hlaax youz, juov hlaax futv, 10 hlaax hoix, 11 hlaax zeiv, 12 hlaax cauv. Taux naaiv zouh hnoi youc zih hlaax maux, nyic hlaax zaanh, faah hlaax zeix, feix hlaax hmz, hmz hlaax meic, luoqc hlaax sien, cietv hlaax youz, betv hlaax futv, juov hlaax hoix, 10 hlaax zeiv, 11 hlaax cauv, 12 hlaax yienh. Taux naaiv mienz hnoi youc zih hlaax zaanh, nyic hlaax zeix, faah hlaax hmz, feix hlaax meic, hmz hlaax sien, luoqc hlaax youz, cietv hlaax futv, betv hlaax hoix, juov hlaax zeiv, 10 hlaax cauv, 11 hlaax yienh, 12 hlaax maux. Taux naaiv baengh hnoi youc zih hlaax zeix, nyic hlaax hmz, faah hlaax meic, feix hlaax sien, hmz hlaax youz, luoqc hlaax futv, cietv hlaax hoix, betv hlaax zeiv, juov hlaax cauv, 10 hlaax yienh, 11 hlaax maux, 12 hlaax zaanh. Taux naaiv dingc hnoi youc zih hlaax hmz, nyic hlaax meic, faah hlaax sien, feix hlaax youz, hmz hlaax futv, luoqc hlaax hoix, cietv hlaax zeiv, betv hlaax cauv, juov hlaax yienh, 10 hlaax maux, 11 hlaax zaanh, 12 hlaax zeix. Taux naaiv zipv hnoi youc zih hlaax meic, nyic hlaax sien, faah hlaax youz, feix hlaax futv, hmz hlaax hoix, luoqc hlaax zeiv, cietv hlaax cauv, betv hlaax yienh, juov hlaax maux, 10 hlaax zaanh, 11 hlaax zeix, 12 hlaax hmz. Taux naaiv youc aengx mangc taux porx nyei hnoi. Zih hlaax sien, nyic hlaax youz, faah hlaax futv, feix hlaax hoix, hmz hlaax zeiv, luoqc hlaax cauv, cietv hlaax yienh, betv hlaax maux, juov hlaax zaanh, 10 hlaax zeix, 11 hlaax hmz, 12 hlaax meic. Mangc taux mv ginc yaac gorngv taux nguaaic hnoi naaiv, zih hlaax youz, nyic hlaax futv, faah hlaax hoix, feix hlaax zeiv, hmz hlaax cauv, luoqc hlaax yienh, cietv hlaax maux, betv hlaax zaanh, juov hlaax zeix, 10 hlaax hmz, 11 hlaax meic, 12 hlaax sien. Taux naaiv seng hnoi yaac zih hlaax futv, nyic hlaax hoix, faah hlaax zeiv, feix hlaax cauv, hmz hlaax yienh, luoqc hlaax maux, cietv hlaax zaanh, betv hlaax zeix, juov hlaax hmz, 10 hlaax meic, 11 hlaax sien, 12 hlaax youz. Aengx mangc taux naaiv siou nyei hnoi, zih hlaax hoix, nyic hlaax zeiv, faah hlaax cauv, feix hlaax yienh, hmz hlaax maux, luoqc hlaax zaanh, cietv hlaax zeix, betv hlaax hmz, juov hlaax meic, 10 hlaax sien, 11 hlaax youz, 12 hlaax futv. Taux naaiv 25 ginc naaiv gorngv taux japc zaangh neix. Japc zaangh yietc cauv kuaaiv duang jiem, bengh yienh dengh maux louh duang kuiev, muz zaanh gih zeix daic liemh muoc, gaengh hmz sienh meic louc buangh touv, nyiemc sien guei youz, ginx buangh jiem. Japc futv yietc hoix sen daauh kiev, bengh zeiv dengh cauv gitv njiec suiv, muz yienh gih maux zingh daauh touv, gaengh zaanh sienh zeix baeqc laatc jiem. Nyiemc hmz gueix meic liangh liou muoc, japc sien yietc youz zunh duang suiv, bengh futv dengh hoix uqv zaangc touv, muz zeiv gih cauv lueiz linc kiev, gaengh yienh sienh maux zong baeqv muoc, nyiemc zaanh gueix zeix dangh liouh suiv, japc hmz yietc meic saa duang jiem, bengh sien dengh youz senc njiec kiev, muz futv gih hoix baengh deic muoc, gaengh zaangv sienh cauv biv zaangc touv, nyiemc yienh gueix maux jiem borqv jiem. Japc zaanh yietc zeix buoqc dang kiev, bengh hmz dengh meic tin horh suiv, muz sien gih youz daaih yietv touv, gaengh futv sienh hoix saa cunx jiem, nyiemc zeiv gueix cauv faang ziex muoc, japc yienh yietc maux daic hei suiv, bengh zaanh dengh zeix saa duang touv, muz hmz gih meic tin zaangc kiev, gaengh sien sienh youz aeqv, zih liouh muoc, nyiemc futv gueix hoix daic kuaaiv suiv. Ndo wuov nyei baav lienh naaic yie doqc nzengc mbuoqc naaiv oc. Naaiv ndo wuov buonv sou naaiv dauh muoc ninh gorngv se ndaangc wuov ninh haiz mienh, domh mienh naaiv haiz gorngv daaih ninh yaac zuotc duqv daaih, zuotc ninh nyei heuc mingh wuov ih zanc naaiv ninh yaac ciou cuotv naaiv, bieqc naaiv sou daaih wuov, yie zorqv daaih doqc hnangv. Yie ndo wuov maaih deix nzaangc nzie yaac doqc daaih mv doix mienh muoz nyei fai se mienh muoz haaix dauh muangx haiz, mbuo muangx haaix norm dorngx doix, haaix norm dorngx longc duqv zuqc lorz mbuo longc oc. Haaix norm dorngx mv doix mbuo nyei fai se yie doqc daaih yaac doqc mv nzengc nzaangc, doqc mv doix nzaangc nor, mbuo muoz-doic haiz, mbuo muoz-doic yaac mbuo ganh guaih jiex longc oc. Haaix norm dorngx mbuo haiz mv doix fai se nyungc horngh wuov, mbuo muoz-doic hiuv duqv haaix norm dorngx yaac gauh zien, gauh longx nor, mbuo muoz-doic mborqv nzaangc an jienv naaiv ga'ndiev naaiv. Mienh muoz la'buo yiem go fatv mangc video, mangc video naaiv la'buo mangc, la'buo muangx, la'buo buatc wuov nzaangc, la'buo yaac hiuv duqv aqv. Muoz-doic se laanh mbuox laanh mbuo yaac zoux duqv longx faaux mingh se en zingh yaac longx haic nyei, oix yaac camv haic nyei. Ndo wuov mbuo muoz-doic yiem go yiem fatv mbuo haaix dauh gorngv duqv maaih gouv fai se yaac hiuv duqv haaix nyungc leiz-zingh, hiuv duqv haaix nyungc gouv nginh zinh ndaangc hnoi nyei loz-gouv fai se maaih mbuo nyei seix zaangc gouv, fai se yaac maaih nzung gouv, fai yaac maaih baaux duqv maaih mbuo nyei seix zaangc nzung, mbuo nyei doh naanc nzung oc. Mbuo muoz-doic oix duqv zuqc an naaiv YouTube bun mbuo mienh muoz yiem go fatv lomh nzoih tengx jienv mbuo muangx nor, mbuo muoz-doic mbuo lorz taux yie oc. Mbuox taux yie yaac fungx duqv daaih bun yie nor, yie tengx mbuo muoz-doic mbuo an jienv naaiv zoux video daaih an jienv naaiv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih muangx. Laengz zingh mbuo muoz-doic lomh nzoih tengx jienv muangx video. Laengz zingh camv, mbuo muoz-doic lomh nzoih yiem longx baengh orn oc.